Este na KUAM News Update ha presenta ni i Calvo Enterprises. Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM Headline News para Metkoles, diha 7 gi Nobembre, 2018. Yanggen manespipiha hao na u fanmalitråtu i familiå-mu, ya para u initråtu ni unu gi mas maolek na malitråtu giya Guåhan, måtka kalendåriu para i Säbalu, diha 10 gi Nobembre, para i Pushing Buttons for Saipan and Tinian Part U2. Taiyon U2 sa' i mas metgot na påkyo para på'go na såkkan, ya sen yulang i mane'lu-ta giya Saipan yan Tinian. I manprofisionåt manmalitråtu na grupu. Sa' para u fanmalitråtu familia, umasagua, gå'ga' i familia, i manåmko', grupu, i på'go manmafañåñagu na neni siha, maseha para un taotao ha' yan maseha para håfa un diseha, put i diskuenta na presiu. Todu i ganansiå-ña sa' para u manå'i para inayuda ni islan Saipan yan Tinian. Gi manma'pos siha na tiempo, este na grupu sa' ma cho'gue lokkue' i taiguini para u fanmanayuda gi otro siha na lugåt, taiguihi Hapon, i Filipinas yan Saipan, yanggen maninafekta ni disgråsia naturåt. Si Luis Santos sa' unu gi plumaneña este na susedimento. Ya ha sangåni KUAM News na i mane'lu-ta guihi lågu sa' ma sen nisisita ayudu-ta. Ya ma disidi na para u fandaña' ta'lo este na grupu para u ma ganåyi salåpe' para siha. Gi entre sinisedi ni todu diha, guaha siempre dos dusena ni mas manmaolek manmalitråtu giya Guåhan. Ilek-ña si Santos na siha para u fanmalitråtu, para u maneha i lamasa, yan para u ma prenta yan ma aregla. Pues todu i manggaige guihi sa' siempre guaha ofision-ñiha put i litråtu na bånda, pat siha mismo mås manmalitråtu. Ilek-ña na sen baratu i gåsto ni para u ma cho'gue este, lao sen båli yanggen un kompåra yanggen humånao hao para i estudio. Manhija grupu guini ta'lo yan i Western Pacific Islands Association of Fire Chiefs. Ha sångan si Santos na siha para u ma na'siguru na manå'i i taotao siha ni este na salåpe' ni manisisita mås. Sigun i WPIAFC na presidente yan Guam Fire Department Acting Fire Chief si Joey San Nicolas, este na organisasion sa' non-profit ya meggai iyon-ñiha mision. Unu sa' para u na'fandaña' todu i setbision taotao guåfi entre i islan Pasifiku. I otro ni para u ma cho'gue sa' para u fanmannå'i tåtte gi i komunidåt. Pues ayu muna'posible i sinanao-ñiha yan ayu na grupu ni manmalitråtu. Unu gi manlitråtu na grupu sa' si Jason Paulino. Ilek-ña na naturåt ayu para ta ayuda i bisinu-ta gi sanlagu na isla siha. Ha sångan mås na dipotsi ha' este gi kutturå-ta. Siguru gui' na i mane'lu-ta guihi siempre manmanayuda lokkue' komu ta nisisita guini mågi giya Guåhan. Put i inadahi este para siha. Manisisita este på'go ya debi di ta cho'gue todu i siña para ta asisti. Maseha kuånto na nina'i sa' ma sen kuenta siempre. I Pushing Buttons for Saipan and Tinian Part U2 sa' para u ma susedi gi diha 10 gi Nobembre gi Guam Premier Outlets desde alas 10 gi egga'an esta alas 9 gi painge. I gåsto para i 8 put 10 putgådas na mineddong sa' 20 pesos, 10 pesos para mås kopia, yan 30 pesos anggen malago' hao ni ayu i digital na file yan i prinenta na paketi. Ilek-ña si San Nicolas na para maolek este na hinanao, ya tinituhon ni i taotao i Notte Marianas, put fabot fanmåtto guatu yan fanmansupotte. Para mås informasion, bisita i iyon-ñiha Facebook na plegu. Gi otro news, para u ma selebra i iyon-ñiha mina'dos na anibetsåriu, ma fitma ayu i Håfa Adai na pledge. I direktot si Dominica Tolentino sa' ha presenta taimanu para u mana'daña' este na pledge entre i che'cho'-ñiha yan i para u ma sugon mo'na i kutturan Chamoru. Este na programa sa' finattan i Guam Visitors Bureau ni para u ma brand i komunidåt na campaign. Mås ki sientos-sientos na business, ahensian i gobetnamento, i non-profit na organisasion, yan famagu'on siha sa' esta ma chule' este na pledge desde i tutuhon-ña gi 2009 na såkkan. Para mås news hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na åpnas komunikasion ni un na'sesetbe. Guåhu si Ken Concepcion para i Guam News Network. Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises.